اكو بث. ايضا اللي موجود على الزاوية تحت. فيني يا انا مضيع يا انا تعبان او مو مستوعبكم. اكو بث ايضا اللي موجود على الزاوية تحت. This is gonna be so creepy. حيل حيل. Option. اول شيء بجرب شو اسمه، بضبط ال settings، ال graphics بحطه اعلى شيء، full screen، borderless window، لا window، okay اللي borderless mode. شو الفرق يعني؟ Okay normal احسن. Image quality. Wow wow wow، لاحظتوا كم الفرق؟ انا عندي ال 1080 Ti كرت الشاشة، فياخذ 11، ف 11 جيجا. الحين ماخذ بس 6، 6 اقدر ازيد ارفع بعد، انا ازيد اكثر. احاول ازيد اكثر بعد. Image quality nice. 144 on texture. لا زيد حبيبي. Graphics memory has been colored orange due to high usage, many bug may occur. اوبا اوبا، اقدر اوصل الى 8 جيجا. يا الله اخليه 4. 60. Max max shadow shadow. Wow. Medium high high. ليش شو قاعد اسوي؟ On wow wow wow. Change the rendering of shadow casts. I hope it won't. زين، confirm. نروح back، language. انا افضل اخلي ال language Japanese، بس بخليه انجليزي. dynamic range، okay. شوفوا، قاعد اعلي الصوت في السماعة عشان okay. طب احسن. طب soundtrack، soundtrack، قاعد تسمعون soundtrack؟ ماكو aim assist، okay. Okay، بس حسافة ال HDR ما في، بس يلا شو اسوي بعد. ماكو تسيف game. There is no save game in the demo. يلا رحت فيها. Creepy with the headset. Hey, Captain. This fine young lady could use our help. ال graphics. You didn't even think to ask fine young lady her name? She is an elite operative of RPD, Special Tactics and Rescue Service. Her name is something Valentine. It's Jill. Nice to meet you, Jill. Wow. I am UBCS platoon leader Mikhail Victor. My team was sent here to rescue civilians. Right. How's that going for you? The city is completely cut off, isolated. Most of the 100,000 civilians will wind up dead. Correction, undead. My platoon has suffered serious losses. Just keeping them alive is more than I can manage. Well, you can thank your corporate overlords for في واحد قاعد يطل. Yes. Well, we are doing all we can. If we can get this subway train moving, we can evacuate some survivors. But we need help. My men cannot do this alone. All right. I'm in. But I am on their side, not yours. Oh, hey. It's cool. We all want the same thing. Thank you, Jill. All right, Super Cop. Here you go. We can use this to stay in contact. I know what a radio is. Okay, first things first. We need to get you geared up. At the street خسي. Level. You'll find supplies there. خسي، اوه ال graphics ده. Shit, Captain. They really took a chunk out of you. Nothing that I will miss. ولا السبراي. Guys, if it's lagging, tell me, huh? يخسي يخسي. Wow. Nice. Press C. ترى قاعد العب mouse و keyboard، ها؟ Mouse و keyboard. بس ال map. اوف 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 يخسي 3rd of April يخسي. عجيبة عجيبة. اشكالها في Easter eggs بس ما شوف اقدر اكلمهم؟ ما اقدر. ال space. هلا هلا فيك. هلا بالحبيب. هلا هلا يوسف، ترى قاعد العب شو اسمه Resident Evil. Okay. يلا عجل اخليك بروحك. يلا انا اللي اطلع، يلا bye. نسيت ليش شابك ب Discord. اخترعت. اوه بسم الله. خسي. ترى معلي السماعات حيل عالية. Okay. في objective get above ground. Okay. خاسي ال soundtrack. North of the lamps museum of ما في شيء مهم. Jill, it's me again. You topside yet? Working on it. So what's the plan? The old tanks got me clearing the tracks. You mind getting the subway infrastructure back online? And how do I do that? Let's start by restoring power. I'll navigate you to the substation once you hit the main road. Copy that. Let's do this fast. Let's do this. الله. أوب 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 أوب. واحد. Okay. خاسي. Combine. خاسي. I'm ready for this. I'm ready for this. هذا في طريقة كنا. ذكي انا، ذكي ادري. Okay. سوي له combine. This is creepy. This is so creepy. ايه okay اعرفهم. ايه هو green او 3 green. Okay هاي okay. بس الصندوق فاضي. Train moving. ازلف. Wow، ال graphics شيء نار. حرام تلعبون هذه اللعبة PlayStation، حرام. شيء مو طبيعي، شيء مو طبيعي. في فلاش بس ما ادري شلون اشغله. اوف، اوف، حيوان. فنجر التبن. Okay، nice. خسي شلون تحرك. Carlos, I've reached the main avenue. Which way do I go? See a big transmission tower? That's the substation. You'll have to circle around through an alley to your right to get there. You mean the alley that's on fire? Maybe. Surely a tall drink of water like yourself can put out a few flames. Fuck you. Gotta put this out. Okay. Fuse. لازم ادور شيء يا عيال. Survival. What's a survival knife? لا مو اوه. اشكال لازم ادور شيء عشان ابطل هذاك. ما ابي اخسر رصاصي. Okay. الفلاش يشتغل اوتوماتيك. لازم رقم ما اعرف. The new safe is just perfect. Nobody knows the code, not even my wife. It's secret between me and my beautiful Aqua Cure queen, and she'd never give it up for a thief. ولا خمس طلقات. اذا كل واحد بذبحه كذي ما راح اخلص. Finger finger. حلوة حلوة ايه. ما ضبطت الحركة، خلينا نحاش. ولا aggressive. Nice. تعالوا تعالوا تعالوا. بسم الله بسم الله، شنو هذا؟ ما شفته. والله حرام الطلقات، حرام. ايوه هو ده هو ده. Go south, cut the chain and burst out the circle. خاسي ترى حق نمسس. Oh, cut the chain. Use, okay. Okay, use. Oh. Waters while I got out of the drive. If things go south, cut the chain And get out the socket. I'll play. شو اسوي عشان اكسره يعني؟ Find bolt cutter. ها؟ الباب؟ خل الذين الزق هذا نفسه. القى ادور الحين ذاك This must be the subway company's offices. اللعبة مغيرين فيها الألغاز بشكل كبير. لا أشكالها وايد وايد مو شوية. Nothing. حيل حيل بعد مو شوية. دونتس. ما في طريق؟ Nothing. لا الدم مبين عليه شوية طويل، مو عادي. أوه! أوه! هذا يعني هذا يعني بسرعة. أوه لا مو من صدقك. خل الذين هيبة. أوف أوف لا لا مو من صدقه. ولك اي لا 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 لا. اي Resident Evil 3 القديمة، اي بطيخ. اوب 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 اوب. اوه مو صدقه. اوف شوف شو قاعد يصرخ. يا الله. لا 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 مو من صدقك. بس لا مو من صدقك. اي شيء، لا اي شيء. خل الذين. اوف اوف لا مو من صدقك، مو من صدقك. توقعت اللعبة توقعت اللعبة فيها ساعة ساعتين شيء كذي. اوه خل الذين. يخاسي يخاسي نمسس يخاسي. والله انا قبل قاعد اقول مو عاجبني شكله وخشمه، بس هني لا فجر. هاي لا قوية. اوف. ما توقعت. لحظة لحظة، خليني اركز شوي. اوف، ما توقعت. اح، لا لا، اي شيء اي شيء. اوف، صدق البث معلق. اح، ترى والله حر، والله حر. اوف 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 اوف. لا لا لا، اللعبة نار، graphics، اثارة، نمسس. شفتوه؟ ترى بالقديم كان عادي stars ويمسك وكذي، بس هني ينط ويصرخ ولا لا، شيء مو طبيعي، شيء مو طبيعي، يا الله. اوف اوف. يقولوا لي thank you for playing. Thank you، مو صدقك. الله الله. لا والله انصدمت. لا لا. اح اح، لا يخسي، انا ما توقعت والله صدق. انا عبالي يعني فيها ساعة، ساعة ونص. لو تلاحظون في غرف للحين ما رحت لها، يعني في اماكن ورا، بس صدق صدمت انصدمت. لا لا، I'm speechless. Nemesis, he got me. Nemesis, he got me. يخسي. لا، لعبة تستاهل، لعبة تستاهل. Pre-order الحين. There's so many. أوه. God. No. They're gonna get through! Send somebody who's capable of getting me the hell out of here. اوف. What was that? ولا نيكولاي. اوه، ميكايل. Kendo, you're all right. Yeah, all right to stretch. Stop and do what? I got your back. Go. Go! Clock's ticking. You better hurry. Sorry. اوه، يخسي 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 يخسي، نمسيس يخسي. اولا اولا، البازوكا. Go to the product page to purchase this game. Yes sir، من صدقك انت؟ Yes, go، تكفى. اخ اخ، لا، sold، اللعبة sold. لا بس شريت اللعبة، اللعبة تستاهل شباب، اللعبة تستاهل. اخ، يلا. اوف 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 اوف. Oh my God, oh my God. نمسس نمسس، نمسس، يا الله يا الله. لا guys، تكفون، ايش رايكم؟ لا صدق، ايش رايكم؟ Can't see the link in PC. وهي موجودة بال Steam. يا الله يا الله، لا شيء قوي، شيء قوي. بس sold sold، خذيت اللعبة، خذيتها. تاريخ كم قالوا؟ 3 2 3 4 3 4. هذه اللقطة من survival mode، اللي هي شو اسمه، ال survival mode مالهم الجديد ال Outbreak، يسمونه Resistance. ولا Resistance ولا بس جلب نار بهالجزء، نار. وي اي عيد اي شو اسمه. يا الله جاسم، تقدر بعد شوي اصلا اي live يصير من اخلصه يتسيف ب Twitch، تقدر ترد تشوف ال stream مره ثانيه. بط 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 بط. لا، لعبة تستاهل والله، تستاهل. نمسس نمسس، والله صدمني شباب، والله صدمني. اخ، لا، تسوى تسوى تسوى. لو تلاحظون اول شيء بال settings، الحين خل اطلع، شلون force quit؟ اي، اطلق هذه quit. Save data will be lost. Okay، لو تلاحظون اول شيء باللعبه، خل اشغلها مرة ثانيه، تحتاج حد، تحتاج graphics عالي. شوف شوف يوسف، الحين اوريكم ال graphics. تخيلوا Call of Duty اللي هي Warzone تاخذ 3 جيجا من كرت الشاشه، شوفوا هاللعبة كم توصل. تخيل انا الكرت شاشة مالي 1080 Ti. شوفوا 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 شوفوا. لا، نمسس نار، نمسس نار. أوه. لحظة لحظة لحظة، شوف ريد، شوف ال graphics 9 من اساس 10. انا الكرت الشاشة مالي 11 بس محطوط 10.87. اقدر ارفع ال graphics الى 13 14 تقريبا. شوفوا لحظة، وكم اللعبة تستهلك؟ الى 14 جيجا من الكرت الشاشة، شيء مو طبيعي. وانا منقص ال graphics، مخليه كم؟ 4 جيجا من ال8. ال quality texture، يا الله، ترى من صدقك من صدقك. شوف 144 هرتز، 60 frame، لعبة تشيل اكثر، شوف تشيل اكثر بعد. Render ياخذ اعلى. يا الله يا الله، لا، اللعبة نار، اللعبة نار. خلينا نشوف ال trailer. There's so many. هذا شفناه، هذا شفناه، skip. نشوف الثاني. I've never seen anything like it. I haven't been able to sleep this It looked like it was alive. You gotta stay strong. Okay? Don't give in to fear out there, right? How did this All right, calm happen? down, buddy. Calm down. Send reinforcements! No! Wait! Hurry up! Oh! Okay. Ah, help me! Ah! Jill, over here! What the hell? How could this many people be infected? The city is completely cut off, isolated. ال graphics مو Look at طبيعي. me like that, all right? I'm not uninfected. But right now it's got a hard on for the only two S.T.A.R.S. left in town. They don't need a bleeding heart like you getting in the way. S.T.A.R.S. office has to be in this direction. Gets worse every night. They don't want the world to know what they've done. Oh, my head. What's wrong with Umbrella? I can't stop them all! You gotta get out of there. You guys are the ones who caused all of this! Oh, come on. We've gotta be dreaming. Commitment, honesty, integrity, these are the core values that create the foundation for Umbrella Corp. Check clips page. لا، I will clip it من صدقك. I will clip it. الحين بضبط الفيديو وبنزله يوتيوب. يا الله يا الله، لا انصدمت الصراحة. لعبة نار، انصدمت الصراحة. يا ابي احد يسولف وياي، انا قاعد بروحي، ابي احد يسولف وياي. اخ تعبت. اخ لا جايز، لعبة نار، لعبة نار، لعبة نار. ايش رايكم؟ ايش رايكم باللعبة؟ Yeah, I know. اخ لا، شيء مو طبيعي، شيء مو طبيعي.